Олунньу маҥнайгы күнүттэн Дьокуускай куорат оскуолаларыгар бастакы кылааска киирэргэ сайабылыанньалары хомуйуу саҕаланыаҕа. Киин куорат үөрэх салалтатын чахчытынан быйыл 4 тыһыынчаттан тахса кырачаан аан бастаан оскуола боруогун атыллыаҕа. Сыллата улуустартан уонна чугас сытар Россия атын да сирдэриттэн Дьокуускайга дьон көһөн кэлэрин, онтон сиэттэрэн оҕо ахсаана элбээн иһэрин учуоттаан, оскуолаларга маҥнайгы кылаастарга 4700 миэстэ көрүллүбүт. Сыл аайы бу боппуруос сытыырхайар. Биллэн турар, куорат киинигэр баар оскуолаларга миэстэ хааччахтаах. Онон үгэс курдук төрөппүттэр оҕолорун испииһэгин эрдэттэн оҥороллор. Итинтэн сороҕо интернет социальнай тиһиктэринэн тарҕанар. Ол эрээри куорат дьаһалтатыгар иһитиннэрбиттэринэн ити испииһэктэр сокуоннай олоҕо суохтар. Оҕолору бастакы кылааска ылыы тыыннаах уочарат быһыытынан барыаҕа. Ити туох даҕаны сокуон сокуоннай олоҕо суох. Сарсыарда 9 чааска бастакы кэлбит киһи уочарат быһыытынан киирэн оскуолаҕа суруттарар. Заявлениены туттаралларыгар оҕо төрөөбүтүн туһунан свидетельствотын, ийэтин дуу, аҕатын дуу пааспара баар буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин бу оҕо чахчы кини оҕото буоларын дакаастыыр документ. Уонна олорор сириттэн оҕо регистрациялаах, регистрациятын туһунан эмиэ документ баар буолуохтаах.